Yo, ahantu ni heza basha, hasura kuruhura haziyambeho twe tumaze iminsi turimo. Yego, vraiment, en tout cas haribagiza ibibarafu biraho. Wabonye tujya tubata Twiza zigomba cane. gusa na zimwe zo muri Afurika. Rwose. Surtout uduswi twayo. Kandi ntazo ndabona cane. Uko ndonsa akanya ca nsimba kabisa, ca nsimba nkaraba Kararuhu. Utunyoni turanyoye. Ehe, Viviane arantere. Okay. Viviane arantelefone. Allô, bite? Ni sawa? Yego sha, ni sawa. Kumenga umerewe nabi n'ibiki bashaje? Navuze ikiga yemwe jewe. Oh. Nukuri mbabarira, sinzi ko bifashe nabi. Cyo hajya warababaye vya kweri. Asha mpore vraiment. Nukuri ruhuka. Sinari nzi ko amajambo yanjye ashobora kukubabaza vraiment. Ciwe yemwe. Mpore sha, mpore. Nukuri jewe siko nanka gushwana n'abantu. Wapi kabisa. Mpore, mpore vraiment. Sawa, ntacu tuzoronka akanya tuvugane. Reka nta ngorane tuzovugana, nukuri nzokwesipika vraiment iyo wabifashe uko utariko nukuri. Sawa sha, ndamukiriza abana n'umugabo. Yego, tuzosubira. Ngo nibiki vyabaye? Urumva wa munsi twari twagiye kubaramutsa ba Viviane, Tina namubwiye, sinzi ikintu namubwiye ciyoroheje, yagifashe nabi none ngo yaratuntuye kuva urya munsi gushika ubu. Mana yanje. None waramututse? Ika jewe urabona ntukana? Ico kintangaje none ni waramubesheye? Reka sinamubeshe, urabizi ko je déjà no kwikura ijambo biva kure, ariko urumva yarambajije avis ku kintu yarambajije, hama ndamubwiza ukuri wabivuye kure kandi. None izo mbabazi wasavye none niziki? None yaba turi muri justice aha ntubuciwe amande? Oya, vraiment. Urasaba ikigongwe ku muntu ku ma caprices yiwe. Oya, urumva je ndanka ko umuntu ababara vraiment, je ndanka gushwana n'abantu. Wanse kubabara yagumye mu nda ya nyina, ivyo ni biki? Na wowe Wanse rero kubabara. None bose ugira bameze nkawe, urega urahahamura abantu. Yoya, je sinumva kuja gusaba imbabazi pege izo mbabazi ata kintu utari convaincu déjà, civyo ndavyita hypocrisie. Je si ikibazo co kuba convaincu, je ndanka gushwana n'umuntu vraiment. Bifashe uko utariko, je tuzovugana ndamusigurire, ndamwexplique, yego. None abo duhura bose ivyo ndababwiye ntibabifata uko utariko, aho nokoranya stade yose kugira nsabire ikigongo c'ikivunga. Weho urumva weho n'ibindi wama wabatabaguye, narabimenyereye jewe n'ibisanzwe, narakwakiriye, mugabo urumva abandi siko bameze. Oya, vraiment, jewe je Mbabaye vraiment. Aya, je numva kugira usabe ikigongwe ifu yuko uri convaincu toi-même, ukavuga uti: "No, iki kintu nararengeje, naramubeshe, naramuvuze nabi," ariko ngo tubane amahoro, tubane amahoro. Urakumbura nawe uvyige none ni bibi kurondera kubana n'amahoro n'abantu vraiment. Ahubwo ndamuhamagara. Reka, Reka ndamuhamagara. Oya, reka tuvugishe. Je ndamubaze antomorere ambwire. Ibyo ni bya je na Viviane. Sivyo kumbera umutima umugore. Reka bireke, nzokwimenya, tuzovugana neza. Jewe gusa tanga ibintu bimena umutwe gusa. Je nta ngorane nabonye, siko abantu mubona ingorane ahantu hose, je ntazo nabonye. Ay, hari igihe ndege mana ngo nija. Ndabizi, ariko umurya umutima. Ya, yeye ngenda ngo nija ahamagaye ngo ngwiki ngo. Nawe uraharura abagenzi usigaranye kubera wamubabaje imitima. Aya, jewe tuzogendana n'ugombye ubutumvise utagomba ukuri. Erega none Yesu ntiyavuze ngo tumere nkabo? Ni ukuvuga yavuga Wowe ukuri. Uriko uranashavura atari wowe vyashika ihe gushavura. Oya, déjà numva no kwatsa imodoka ubu nyene tukaja kumuraba ivyo ngo naratuntuye umutima. Biyo mitima yabikoze mu biki? Mbe utuntura batuntura umutima gute? Aka kazuba sikote gafuma kagushira ku mutima. Wariko uravuga imbata ngizige zirabe vraiment, mugabo ndakwinginze ivyo uzubindekereje, na Viviane tuzobisigurana neza. Ahubwo aba Viviane numva babanye n'imbata ariho batobaba. None ubona igituma wowe bikugora kwana n'abantu iminsi yose wamutabagura abantu babwiza Tubireke. ukuri. Tubireke, utagomba ko ndamubwiza ukuri tubireke. Sawa, ngo tubireke nyene. Mwaramutse, abandi nabo mwiriwe. Nizere ko meze neza aho muherereye hose. Ni Olivier. Ni Nathalie. Nizere yuko aka gakino nako hari icyo kaza kubigisha. Ariko turakina umu flegmatique n'umu colérique, ariko siko turi. Genda musange we ari mu n'umu mélancolique. Mélancolique. Ariko ikintu kenshi bakunda kuvuga ku bantu ba flegmatique ni uko bagomba kubana amahoro n'abantu bose, cyane rwose, ku buryo anasaba n'ikigongwe iyo bitanakenewe, mu gihe atakoza n'ikosa. Ni abantu bakunda ko ikintu cabo kibatwara rwose, si abantu babona n'amakosa. Umu flegmatique n'ukuri bizogorana kugira azobone ikosa. Ni umuntu atabona ingorane. Rero iyo uzimushizemwo déjà muri nature yiwe atabikunda, ibintu bimuhungabanya. Rero yamagerageza kugerageza kugarukana ya mahoro, umva aca naguhebera naho yoba yatakaje canke naho wowe uri mu ikosa, ko yama yifuza yuko mumererwa neza, mugume muri ya mahoro. Araprefera wowe gutakaza, hama ngo mubane neza. Biramworohera gutsindwa kugira abane n'amahoro n'abantu. Ariko umu colérique nawe, Oh là là. kugira uzobone mu kanwa kiwe hasohoka ijambo ngo "mbabarira", pardon, usanga ari ikintu kigoye. Ndazi nk'abantu bubakanye n'aba colérique, canke bakorana n'aba colérique, canke basengana n'aba colérique, usanga rimwe na rimwe bibagora. Ariko nagomba kubabwira, umuntu naho aba ari umu colérique, Imana irashobora kumuhingura, ikamuhindura. Turabona mu buzima bwa Pawulo. Pawulo yari umu colérique nawe. Akwije ama conditions. Cyane. Tubona yagenda ahama ishengero, ariko amaze guhura na Yesu yarahindutse. Turabona yandika nko mu cete cy'Abikorino, ariko aravuga ngo: "Pourquoi ne souffrez-vous pas quelques injustices?" Ni kubera iki mutoreka basi mukanarenganywa kugira mubane amahoro n'abantu, hako mujana kwitwarirana muri za sentare? Rero iyo umuntu umu flegmatique abanye n'umu colérique, hariho impari zikunda kuba, nk'uko umenga umwe aba ku isi uwundi aba ku yindi. Ni ibintu byumvikana cyane, ariko ni byiza gutahura yuko nta tempérament mbi ibaho, nta tempérament nziza ibaho. Umu flegmatique arakeneye kwigira ku mu colérique yuko iyo yafashe décision ayifatira ngaha kandi akayumirako, ko amahoro yiwe atadepanda n'abandi, ariko adepanda ava ku Mana. Umu colérique nawe akiga yuko ni byiza kwiga gutakaza, nk'uko Olivier yaje kubivuga, pour le bien du royaume de Dieu cyangwa pour le bien du couple. Cyane. Kandi iyo turi ko turavuga gutakaza, nagomba kubabwira, icyo Imana yaguhaye ntushobora kugitakaza. Amen. Nta muntu ashobora kugutwara icyo Imana yonyine yaguhaye. Kandi tant que Imana itaraguha amahoro, nta mwana w'umuntu ashobora kuyaguha. Rero iyo two turavuga gutakaza, ni ugutakaza tes intérêts, si ugutakaza identité yawe canke tempérament yawe. Ni juste kurekura ukavuga uti: "Ok, ntaco, ndazi ico ndi kandi nabonye yuko ibintu bitari bikwiriye, rero sindi gushwana." Imana uwo muntu izomugendera. Ukabivuga mu mahoro, buhoro buhoro, wiyoroheje, ugaca usanga Imana yaranagukoresheje kugira ufashe uwo mu flegmatique yama ariko arahonyogwa n'abantu, hama uri umu flegmatique ugafasha uwo mu colérique yama ariko arahonyora abantu. Rero hariyo ibiganiro twabigize ko vyiramvuye birebire. Murashobora kubisanga kuri chaîne yacu ya YouTube muri Baho Podcast. Twarabivuze neza. Abatariyabonesha murashobora kwiyabonesha, abiyabonesheje nabo mudufashe kuzipartaja, kuko hari intahe nyinshi turonka. Umunsi umwe kumbure tuzofata umwanya tuzibasomere zose, mwumve uko abantu bariko barafashwa. Imana ibahezagire. Murakoze cyane.